بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Enn ti rapel konsernan Amin ki nou fer apre lektir Souratul Fatiha. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou dir Amin, e li dir, "إذا وافق تأمينه تأمين الملائكة غفر له ما تقدم من ذنبه." Alor donk, kan nou fer Amin, si nou Amin li aziste avek Amin bann anz, anz osi dir Amin, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou nou bann pese. E bann Zwif, zot ti zalou mizilman pou de kiksoz. Kouma mansione dan Sahih Muslim, bann Yahoud ti zalou mizilman pou de kiksoz. Nimero 1, pou salam, parski sa li inik pou nou, fason ki nou fer salam, e pli meyer ki ninport ki bann salitasion ki dimoun fer. E deziem, konsernan Amin. Alor, donk, kouma dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe fer Amin, nou pa dir Amin dan nou vant. Li bon ki nou pa kriye a haute voix, me selman fodre ki nou dir Amin la dan enn fason rezonab. Alor, imam so lagorz pa bon ankor sa, mo pa pe fer li for, me koumadir nou pe rant dan somey. Nou Amin, koumadir pe rant dan somey. Nou bizin dir li bien, Amin. Si nou tou dir, li bizin rezone. Masjid la bizin rezone avek Amin. Petet zot gete dan Haram Sharif, kouma dimoun dir Amin. Alor, donk, si nou kontign koumsa, nou pou al dormi dan salat. Bizin dir Amin la bien, parski sa se enn fierte pou bann mizilman, parski Yahoud, zot zalou. Alor donk, nou bizin relev sa sunna la, enn kiksoz ki inportan, ki kan nou dir Amin, nou met lavi kan nou pe dir Amin, inshallah. Parski imam ki pe fer lamazorite travay, nou pe asiz trankil, nou, deryer. Me omwin Amin, pa pou fatig nou. Dakor? Alor, nou kontign lor nou wazou. Nou ariv lav parti vizaz. Alor, le vizaz, li tre inportan. Kone ki vedir lav vizaz. Dimoun krwar fer wazou nek zet delo lor vizaz, nou wazou inn konte, non. Si enn parti, enn plas kot sipoze gagn delo, pa'nn gagn delo, nou wazou pa konte. Si nou wazou pa konte, nou namaz pa konte. Alor donk, kouma lav vizaz? Vizaz, se kwa? Alor donk, vizaz, se kot nou rasinn nou seve pran, kot rasinn seve koumanse, ziska enn tigit andesou, anba nou manton. Sa, vedir vertikal. Orizontal, kot nou zorey koumanse. Vedir kot sa bout la koumanse, ziska sa bout la koumanse. Tousala vedir vizaz. Savedir, si enn dimoun li pran delo, li met, li lav so figir, sa de kote la pa'nn gagn, sa de kote la pa'nn gagn delo, so wazou pa konte, so namaz pa konte. Savedir, kan nou fer wazou, nou pran delo, nou pe lav nou vizaz, nou bizin pran nou lame, frot li lor nou figir, pou ki nou rasir noumem ki delo finn gagn partou. Alor, kan nou fer wazou, depi rasinn nou seve ziska andesou nou manton, ziska koumansman nou zorey, ziska isi. Sa bout la net, savedir kan nou fer wazou, nou make sure ki kan delo pe soz, nou fer pas nou lame pou nou sir ki delo finn gagne. Dimoun ki ena labarb. Dayer, labarb, se enn kiksoz ki form parti dan lavi enn mizilman. Zom ena labarb, madam pena labarb. Madam pena labarb, zom ena labarb. Eksepte si dan nou natir nou pena labarb, sa se enn lot kiksoz. Alor, labarb, bizin garde, mizilman bizin garde. Sa, li form parti dan nou idantite, sa. Vedir ki mizilman gard labarb. Alor, donk, li ankouraze bann frer bizin pratik sa sunna la. Pa zis dan Ramzan oubien pa zis kan mo mama inn mor, 40 zour, mo pa pou raze. Non. Vedir nou pratik sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti gard labarb. Alor, donk, sa se enn sunna. E mazorite bann oulama dir se enn wajib, se enn lobligasion sa gard labarb. Bann ki ena labarb, ena de kalite labarb. Enn labarb ki li touf, li konpak, ki pa trouv alinteryer. Avek enn labarb ki loose, vedir li las, koumadir li trouv alinteryer. De kalite labarb ena. Ena dimoun zot labarb, li pa, vedir li pa fourni bien. Bann dimoun ki zot labarb fourni, sunna kan lav vizaz, vedir bizin fer takhlil. Takhlil se kwa? Pran delo kan fini lav vizaz, pran delo dan lame koumsa, ayt, pran delo dan lame, dan lame gos, Poz li dan labarb la. Lerla lame drwat pas alinteryer labarb la. Vedir, takhlil, bann dimoun ki zot labarb fourni, kot pa trouv andan, pa trouv zot lazou. Alor, pran delo avek lame gos, zet li dan labarb la, e sa bann ledwa la pas alinteryer. Ki fer? Pou ki nou sir ki delo finn rant dan nou labarb. Par kont, bann dimoun ki zot labarb pa fourni, la, ki bizin fer, bizin lav li konpletman. Savedir, kan nou pe lav vizaz, nou bizin pran delo, zet dan labarb la, lav li konpletman. Savedir, bann ki labarb fourni, bien fourni, fer takhlil, pran delo, met koumsa, lerla pran ledwa, pas ladan. Bann ki zot labarb pa fourni, zot pran delo, zot zis tap li ladan, lav li konpletman. Sa apel sa lav vizaz. Sa inportan, sinon nou wazou pa pou konte. Nou wazou pa pou konte. Sa se lav vizaz. Lav lame. Allah subhanahu wa ta'ala finn mansionn wazou dan soura Maida: "إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق." Lav zot lame ziska zot koud, ziska koud. Me la, ena enn erer ki boukou dimoun fer. Sirtou bann ki travay. Nou remark sa boukou, bann dimoun ki met long mans, zot ploy zot long mans, get sa, ziska la. Parfwa li sere. Nou gagn tandans pou ris li ziska la. Ki'nn arive la? Nou koud, vedir, pa pou gagn delo. E nou gagn traka, atansion, nou linz mouye. Nou lav ziska la, wazou pa konte, namaz pa konte. Fodre ki lame ziska la, lao koud. Kan pe lave, li bizin lav lao koud. Pou ki nou sir ki, vedir, nou lav nou lame konvenableman. Li bizin lav ziska lao koud. Mem soz, bizin pas lame, parski parfwa, dimoun ena seve, ena bann pwal lor lame ki kapav anpes nou delo rant lor nou lame. Kan nou pe lav nou lame, nou pran delo, nou met dan nou lame, nou frot li. Frot li, nou sir ki delo finn gagn dan, vedir dan nou lebra. Vedir lav lame ziska koud, isi e isi, lamem soz. Lerla, avan dernie kiksoz ki nou fer, nou fer masa latet. Masa latet, sounna ena enn sel fason. Enn sel fason ki nou fer li, nou lame imid, nou pran li, nou poz li lor nou latet, depi kot nou fron, nou avoy li par deryer, apre nou retourn li par devan. Sa se masa latet. Pran lame imid, nou poz li kot nou fron, nou avoy li par deryer e nou re-retourn li par devan. Zis sa ki ena dan hadis. Pena lezot kiksoz dan hadis. Ena enn sel hadis, dir li fer an trwa fwa. Hadis ki raporte par Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, enn, de, trwa. Me sa rar. Me sa ki ena dan sounna, se pran lame, avoy par deryer, retourn par devan. Sa se prinsip Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si enn dimoun fer zis sa, so wazou konte li. Me la nou pe koz sounna isi. Nou pe koz prinsip ki pli otantik. Avoy par deryer, re-retourn li par devan. Sa se masa latet. Me zorey, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn dir, "فامسحوا برؤوسكم", fer masa latet. Me zorey, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, "الأذنان من الرأس", zorey form parti dan latet. Zorey form parti dan latet. Allah pe dir fer masa latet. Savedir si zorey form parti dan latet, bizin fer masa zorey. Kouma nou fer masa zorey? Savedir kan nou pas nou lame lor nou latet, nou ledwa, lindex, li rant dan nou zorey. Lepous a lexteryer. Koumsa, e answit pous la par soz. Oubien si nou zis nou tous nou zorey, pa enn problem. Enn fwa nou tous nou zorey. Me la nou pe koz sounna. Vedir pran lindex, met dan zorey, frot li e pous la, li vinn a lexteryer. Si enn dimoun, li finn fer masa so latet, li pa'nn fer masa so zorey, so wazou napa konte, parski li pa finn, vedir fer masa so latet konplet. Alor donk, sa se konsernan masa latet e zorey. Res dernie aksion dan wazou, se nou lipie. Nou lav nou lipie ziska sevi. Kan nou pe dir ziska sevi, vedir inklian le sevi. Vedir sevi osi bizin lave. Alor donk, lav lipie, bizin lav li, vedir nou bizin sir, sirtou bann dimoun ki travay, mason, dan later, et cetera. Ena souvan defwa, bann lapo la kas-kase, ena boukou bann mark, alor ena enn posibilite ki delo pa gagne, bizin frote. Ena dimoun, li zis ouver robine, li met so lipie anba robine, virs de kote, li pe panse so wazou inn konte, non. Parski Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn zour, li trouv enn dimoun ki dan so lipie, qadra dirham lam yusibha al-ma. Groser enn coin, pa'nn gagn delo. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn koz enn parol extra sever. Ki li'nn dir? Waylun lil a'qabi minan nar. Destriksion pou sa sevi dan lanfer. Destriksion pou sa sevi dan lanfer. Savedir sa sevi la, li pou al brile dan lanfer. Savedir ki li grav sa. Alor donk, kan nou pe fer wazou, nou bizin pas nou lame bien partou e sirtou ant ledwa lipie. Ant ledwa lipie, bizin pas lame e sevi, frote, parski ena enn plas ki nou pa trouve. Nou pa kapav get li sannla. Fode nou verse pou trouv li. Nou lipie, kote gos, sa kote gos la, nou pa pou trouv li. Kote drwat, kote drwat la, nou pa trouv li. Fode nou verse. Alor donk, sirtou kan nou pe asize, pe fer wazou, nou ena tandans pou bliye. Alor donk, pou nou rasir noumem ki nou lav nou lipie bien, frot li lipie la, lerla ki nou sir ki nou wazou finn reisi, inshallah. Demin nou koz lor masa. Masa lipie. Eski nou kapav fer masa lipie? Si nou met enn soset, si nou met enn soulie, si nou pe travay, alor ena enn alternatif ki Lislam finn montre nou, nou kapav pa lav nou lipie dan wazou. Nou zis pas lame imid. Kouma nou fer sa, inshallah, demin nou koz lor la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.